Kompañia abandona projetu hadi'a kampu futsal no basketbol ne'ebé lokaliza iha Taibesi, enkuantu kontratu ba kompañia ne'e sei remata iha loron 31 fulan Maiu tinan ne'e. Diretór Nasionál Patrimóniu Dezenvolvimentu da Infraestrutura, Maria Luísa Monteiro, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira, loron 24 fulan Maiu tinan ne'e, iha Sekretariadu Estadu Juventude no Desportu, SEJD. Tuir kontratu, kompañia tenke finaliza obra ne'e iha fulan Maiu ne'e nia laran, maibé realidade kondisaun iha terrenu la hanesan ho kontratu ne'ebé iha, nune'e parte SEJD sei ko'alia ho kompañia refere para bele aselera projetu ne'e. Ha'u hanoin katak progresu loos duni ba kampu Taibesi, i agora daudaun tuir kontratu ne'ebé mak iha katak kompañia sei finaliza iha fulan Maiu. Fulan Maiu nia laran imi entrega mai, maibé haree katak kondisaun iha terrenu la hanesan saida mak iha kontratu, maibé husi parte Sekretáriu Estadu Juventude Desportu, ita buka meius nafatin atu tenta, atu ko'alia ho kompañia, para depois nia bele aselera progresu. I progresu agora daudaun iha terrenu, tuir saida mak parte téknika haree katak nia progresu sei nafatin iha 38,10%, maibé nia halo servisu balu ona, haree katak nia komesa halo kampu, nia komesa aterru rai-henek iha kampu laran rua ne'e, maibé ida-ne'e nia progresu seidauk sa'e ba 40%. Entaun, iha 31 de maio agora, nia kontratu termina i ida-ne'e parte fali desizaun ba Sekretáriu Estadu, maibé husi parte tékniku, orsida sei hato'o relatóriu i rekomendasaun ba Sekretáriu Estadu, oinsá atu haree ba kompañia nia servisu ne'ebé maka tuir kontratu, 31, tuir kontratu i kompañia rasik mak promete katak nia sei finaliza iha 31 de maio no entrega ba parte Sekretáriu Estadu. Maibé tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu nota katak la iha servisu ruma ne'ebé kompañia hala'o iha kampu refere no kampu ne'e nakonu ho lixu. Reportajen Novai Magno, Robinson Mandan, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.